Refugee camp or mazé onora górona ókkol bout dekíla, yián dahá zar né? Yián to kissú thaim or mazé dahá zar né? Hé, no dóile bái, añí indóre united ói faijjí dóri. Añára general manúic keu no fari. Añára to hámaká ówa no foribó. Añí foila cúrute hoiyí, Allar nobiye híjrot gorónor fore, 8 bosór fore íbaye odón yiánot zai faijjíl. Añárar bosór yá yiánot óiye. Añára kissú alamot dekír. Añárar báiyain ókkolor bútore, añárar giya ókkolor bútore unite ór. Youth Movement for Arakan hoiyóre 8 bosóror last or mazé program or. Ín beggún sín ókkol añára dekí de, añárar koum azad óibo. Yián onora monot rakíba. Tái uán or mazé hoói enot de. Mani no loriyóre tái tíya táikko de yián or mazé. Aziya añí Bangladecót accílo de bout mojlisor mazé hotá hoiyí onora deikkó. Kintu añí aziyar íba nizore nize confidence loi hotá hoi no fari. Kiyólla hoile saile añárar uttú ziyán leká asé, yiáne añáráre beci ki gorí félaiye? Bor gorí félaiye, nizore nize báfidde, yián ekkán añáráre mojlisot aníyore ekkán sebok diya félai nila añára emma dóri. Kiyólla Bangladecor refugee camp or mazé zedún moulovi sáb hoó, mastor hoó, zedún elomdar asé, ítara no gorónor zoriya youth ókkole moidanot aníyore añáráre ekkán misil der buli añí mone gorí. Zendilla Allar nobiye duniyattú zaibar cómot Islamore gosái dil. Onora to monot asé to? Fura world ore gosái dil to. Mone gorí Bangladecor zominor uore aziya 8 bosór furano ze thaim or mazé onora yó añáráre gosái dil endilla mone gorí. Ar Allar nobiye híjrot gorónor fore 8 bosór baade zaga yián or mazé gil, onora Islamic history dóri study gorí buzí faron. Yiáno añára endilla mone gorí. En of de 8 bosór or mazé añárálla yián endilla óit fare falla. Endilla mone gorí. Ar ekkán añára mone raikkúm. Today student, tomorrow leader. Aziya zetará student, ítara hailiyalla ki? Leader. Yián onorar zimmadari. Ar ekkán, añárar youth báiyain ókkole aijja naiyén do Sisangor foijjé. Foijjé de no né? Ekkán hotá clear gorí hoiyé. Añára decore, añára jan diyore basaiyum. Endilla uggwá kolom nái? Naiyén do Sisangor? Sisi anore onora monot rakíba buli añí monot goríyum. Yiánore añí onorare córon gorí dir. Ar ekkán, yián mazé ekkán añí añárar uggwá báiyor giya dekí. We can change. Lekí de ki, onozor tákile añára lekí, añí foila cúrur mazé notice gorí, añár bái uggwá kabi tulo. We can change. Añára onora hoódde añára bodoli fari. Añío believe gorí we can change. Añára ki gorí fari? Bodoli fari. En óile añár topic or mazé zai. Añár topic óilde unity can change. Unity ki gorí fare? Mani community re change gorí fare. En óile unity aite hodún cis lage. Zendilla añára salon, bát, hodún gedi no lage, añára dóri salon ani dóle nun lage, moris lage, bodila cis lage. Yá yó unity aite koum uggwar bútore endilla hodún gedi lage. Ek lombor or mazé unity for what? Kiyólla añára ettefak óidde? Añárattú ettefak kiyólla ówa foré de? Yián dóri añára establish gorí no fari, añárar koumor bútore añára unity ani no fari. En óile onora Youth Movement for Arakan ze báiyain gune campaign ibáre cúru goijjón, onorare hoóidde, onorattú second ekkán step baki tákiyói. For what we are united? Añára kiyólla buli unite óidde, onorattú vision yián clear gorí ki gora foribó. Ar onora leadership or position loiyó de, leadership or mazé vision táka foribó. Leadership or mazé ki táka foré? Vision, sópno deká foribó. Ki deká foribó? Sópno deká foribó. Sópno no dekíle leadership yián ki no? Implement no. Onora hoi faro, añárar dage dec Singapore. Singapore recognize e thaim mazé Bormar mazé visit goijjíl. E thaim mazé ekkán hotá hoiyé. Annai nese 20 bosór baade Singapore hoóde yián Bormare só gorí félaiye hoilé, onorattú monot asé? E Singapore president Lee Kuan Yew aziya Singapore re Borma no, Assam mazé tiger banaiye. Ki banaiye? Tiger. Leadership e ziyán vision deké, yiánore implement gora foré. Etolla onora youth ókkole añárar ekkán vision deháiyo, ekkán ideology deháiyo, ziyán óilde Youth Movement for Arakan. Yián ekkán boro ekkán lokob, onora yián word buli mone no goriba. Yiánor definition asé. Zendilla aijja Israel ze dec, onora Israel dekór, ítara ek thaim mazé 2000 bosór dec sára accíl. Ho bosór? Añára aijjó ho bosór dec sára óiyi? Ítarattú ekkán vision accíl de, mazé, ek thaimor mazé Israil hoódde koum inottú ekkán dec laibo. Ítara cópno dekkíl. Ki dekkíl? Cópno yíanor ítara implement goijjé. Onorá zodi youth movement fuar kán, yían zodi cópno dekó, yíanor implement gora foribó. Añárar Fúken báiye foila cúrut hoiyé, aijja añára gom maillam, hotá hoilam, gila mani loli noóibo. Yíanor fisé ham gora foribó. Foila cúrut mazé leader ottu vision define gora foribó. Tui ki goríba de yían? Vision define goille ham noóibo, vision yíanor fuadi fuadi mission define gora foribó. Yíanore keéngorí añára zaiyum? Añára youth movement fuar kán, thík asé, yían ekkán añárar vision, yían keéngorí goríba? Ó, keéngorí? Yíanore añára keéngorí goríyum? Tuáñrattu second answer onoráttu diya foribó, añáráttu diya foribó ekkán. Ar united añí aró ekkán add gorí. Onorá añára zani, añárar ASEAN-or bútore ekkán Indonesian dec asé. Indonesia nái? Asé. Duniyar mazé four largest manúic beci asé de ekkán dec. Sair lombor duniyar mazé manúic beci asé de ekkán dec, yían óilde Indonesia. Yían óilde ekkán separate óiye de ekkán dec asé, East Timor hoiyére. Accá, Timor. Onorá ziín añárar mastor ókkol asé, elómdar ókkol asé, ítara hoi fare. Ziyán ASEAN-or mazé 11 lombor ólla apply goijjé. Yían East Timor hoódde dec yían world-or mazé sair lombor population asé de Indonesiattú keéngorí kuwait goijjé, keéngorí azad loiyé, yían onorá fúniba né? Onorá to kauré fúnto mone hoór? Onorár vision-ore define goríbolla añí kauré nun di de yíanor mazé añí kissú gorí de no. Ze thaimor mazé Indonesia hoódde yían world largest sair lomboror mazé, e thaimor mazé 1975-or mazé East Timor-or manúic accíl de 6.5 lak. Ho lak? Ziín ehón Arkanor mazé añára edún así. 6.5 lak. Ehón East Timor-or population óilde 1.4 million. Añára Bangladecor mazé 1.3 million así. Bangladecot ho million así? Añárattú aró 1 lak beci ehón tarár population. Kintu tará dec azad óla ói giyói. Añára aijjó kiyót táki goi? Gulamit táki goi. Ítara ki goijjé? Yían ekkán diya, ze diyar mazé honó dóronor mal no accíl, honó dóronor kissú no accíl. Indonesiar sairó dhákottú gúraiya ekkán diya. E diyar yíanottú tákiyóre manúic íne keéngorí dec yíanore azad goijjé. Keéngorí goijjé? Indonesiattú East Timor azad óite 24 bosór laiggé. 1975-ottú 1999 mazé ki óiye? Azad óiye. Dec yían azad óiye. Yíanor uggúa 1990 son mazé Nobel Prize faiyé de uggúa manúic asé, Ramos hoiyóre. Íbaye ekkán hotá hoiyé, "We need a lot of friends." Añárattú beca beci friend ókkol laibo. Añárattú ki laibo? Beca beci friend ókkol laibo. Youth movement fuar kán. Ze bái engune vision cúru goijjó, onorár ekkán mission óilde de, "We need a lot of friends." Añárattú ki laibo? A lot of friend laibo. Beca beci friend laibo, beca beci dustó ókkol laibo, yíanore añára establish goitté. Youth for Movement Arkan yíanore zodi onoráttu success óibolla óile a lot of ki laibo? Friend ókkol laibo. Eén óile añí arekkán giya gorí. Onorá bekkúne Talk to Enemy. Nelson Mandela eggúa kitab leikké, Talk to Enemy. Ducmon loiyóre hotá hoiyóre eggúa kitab leikké. Foriba onorá thaim ibár mazé. Ek thaimor uore añárattú, añárar koumor bútore eçé refugee camp or mazé onorá górona ókkol bout dekkíla, yían dahá zar né? Yíanttú kissú thaim or mazé dahá zar né? Eén óile bái, yían índore united ói faijjé de óile. Añára general manúic keu no fare. Añárattú hámaká ówa no foribó. Añí foila cúrute hoiyí, Allar nobiye híjrot gorónor fore, 8 bosór fore íbaye odón yíanot zai faijjíl. Añárar bosór yá yíanot óiye, añára kissú alamot dekír, añárar báiyain ókkolor bútore, añárar giya ókkolor bútore unite ór, youth movement fuar kán hoiyóre, 8 bosóror last or mazé programor, ín bekkún odón sín ókkol añára dekír de, añárar koum azad óibo. Yíanore onorá monot rakíba. Tái one or mazé hoói enot de, añár speech or mazé, Indonesiattú azad óiye de East Timor manúic ín cótkara 25 percent mori giyói goi. Ho percent? 25 percent. Azad faibolla cótkara ho percent mori giyói goi? 25 percent mori giyói goi. Giya 20,000 foijjonto tarár manúic ókkolore Indonesiar fous ókkole zulum gorí óre mari felail, 50,000 foijjonto miyalafain ókkolore ottacár goijjíl, tarár gór bari bekkún zalai de felail. East Timor manúicore ducmon hísabe óre mone goittó. Baade 1975 or mazé taráttu uggúa Timor Independent hoi uggúa group boni accíl. Íbar ideology accíl de, ze taráttu azadire saá fore, ítarattu añárare support gora foribó. Éilla ekkán taráttu. Toi alhamdulillah, añára edúkkun manúic ekkán mazé dol óibolla Allah taala toufik diye. Etukkún manúic ekkánor mazé dol óibolla bóli Allah taala toufik diyé de, yián Allah bóli sasa, Allar bihán tar cúkuriya. Ar añárar 6-7 bosór, 8 bosór mula foijjonto añáráre hána finar mutalek ar dabai ocúdor mutalek ze hána faróttin, añárálla baredde Bangladecór government añárar zin cántir mutalek añárar ze hána tororor añárar uzu kiyal rakedde, Bangladecór government ore endilla ekkán mujlis goríbolla bóli ar añáráre ejazot diyé de, yiánolla bóli añára tibá bóli ar surumma cúkuriya. Ar onorálla beci cómoi laibo. Toi 20,000 maincór kúza hísabe onoráre mui kessú hotá buzáito somor. Ar zetukkún añárar moulovi sáb, alem ulama keram ókkol, añárar sáse intellectual person, añárar sáse honorable zin ókkol murubbi ókkol asé, ín ókkol sáse onorá yó bekkín razi tákiba ar cánti tákiba bóli acá gorór. Toi zetukkún Arkan decór bácinda koum ókkol, Arkan decór mazé añára, yián añárar dec hísabe mani añára Arkan decór mazé añára 16-17 uwá baccá hókumot soille de, héndilla ekkán dec Arkanor, endilla dec yiánor mazé añára accílam. Fainal zaiyaré añára e halotor mazé tákileyó añáráre sáse mani, yar age Rongpuror kempo bóli hoi, 78-or kempo bóli hoi, 1991-r kempo bóli hoi, 2017-or kempo bóli añárattú dec félai añára aizó foré. E dec félai añára aizó foré de iín ókkol añárar dec félai añára aizó foré de yiánor mazé añárar hosúri ki asé? Yián óilde añára musolman koum, añára tarár dórmore no mani, añára tarár kanun no mani de no, añára kanunore mani tarár. Añára tarár kanun mani, añáráre sesse yián ekkán hasorot gorí, añáráre alok gorí, aré tarár seta háite háite, zulum háite háite, añárattú zulum bordac gorí no fari, aré di sair fañs motto, háñ motto foijjonto añárattú e dec yián sári sári eçé aizó foré. Toi añára dec sári sári aizó forile, añára kessú añárar báiyainde holom loi, habos loi, zane dile, rote bole, zendilla gorí fari, endilla gorí, aré añárar báiyainde kessú kucíc goríbar cesta goré. Kucíc goríbar cesta goré de, alhamdulillah, kessú kamiyab óit fare, kessú kamiyab óit no fare, zendilla ói zagói. Kamiyab ói fare, kessú kamiyab ói no fare, zendilla ói zagói, kiyólla ói zagói de yián óile, añárar bútore ettefakiyotor madda yián nái. Añára moloi monti añáre dóile, mastor ókkole, moloi ókkole sáse kanun no buzé engoi. Mastor ókkol monti añáre dóile, mastor ókkole coriyot no buzé engoi. Bangal ókkol añáre dóile, monti diyaré híte ki zane engoi. Añárar bútore ettefak nái. Barmisor mazé ziyán lumeng merameng buli hoó, lumeng merameng hoó de, tui gas kaitto zó de, gas katar mazé ziba barik sera asé, iba bála óile iba utti diya foribo, sera bana foribo. Mosjidot goille hoó de, ziba imam sáb asé, e imam sáb iba e kerat zane de, Kuran Corifor kanun zane, ibare monti diya foribo. Tui ziyánor mazé iskulor mazé giyó de óile iskulor kanun zane, iskulor honna zane, ibare mastorore monti diya fore. Endilla ekkán ijtimai hamor mazé ziba beci buze, ibare monti diyar ham gora fore. Añárar koumor bútore fikir tákileyó mogor añárar dilor bútore tare kibir adde fohóror zoriya añára ettefaki mattar mazé lami no fari aijja Arkanor zobinottú cúri ar añárattú tar falot tole 8 bosór mula foijjonto goromor mazé añárattú dura fore, goromor mazé fori fore. Iín ókkol sábe añára boro goltir mazé así. Ar añárar e kempor mazé zin dukko zindigir mazé buraburi táki goi, e buraburi zin ókkol aiyaré hañder, hañder zin ókkole kessú gorí no fare, itarar hañdar sukor faní musibolla zin ókkol añárattú nojuwan báiyain ókkol asé, ede zin ókkol benaror mazé onora dehór, Youth Movement for Arkan buli hoór yián, bana iskule fuaindor hotá no, yián mani óile nojuwan, nojuwan fuain, maze iskule fuain, foróinna fuain, ere fonná foijjé, fonná no foijjé, kessú no, bekkúnor kúza hísabe waz yián diyé de, yián onora saiyaré, ziyán Youth Movement hoór yián bana iskule fuaindolla no, bana foróinna fuaindolla no, bana fonná no foijjé fuaindolla no, iín bekkúnolla, bekkúnor hók, nojuwan fuain, iín ókkolottú hók asé de. E buraburi ókkol, zin ókkol ere Bangladecor zobinor mazé hañder, inor sukor faní fusile bolla onorar hók asé. Onora hailla foro zaiyaré, onora 8 bosór bade, onora añárare guwari goriba, ó mastor Rofik sáb, moulovi sáb ókkol, iya buraburi ókkol asé, inore onora foro uti zaiyaré, añárar dec goçé, añára fonná foijjí, digiri loi, moulovi, mastor ói, háfes ói, añárar dec goçé, zendilla niki dec sára manúic goçé ókkol, foran sára há goddé. Ekkán foran nai de, há kiyan ore hotún anik só gori bade duwai ore dofon gora gele. Toi endilla, añára foran sára hák, dec sára moóic hoóde ín ókkol foran sára há. Toi etolla bóli, añárar deckán mori giyói, añárar deckán zita goríbolla bóli onorá noujuwan báindottí zimma asé, onorá noujuwan báindoré dháiyaré zai hotá hoódde añára onorá muúnti zaiyaré guwári gorí no faribán. Onorá añáráre muúnti zaiyaré guwári gorí no faribán, onorá noujuwan báindoré dháiyaré hoódde onorá Arkanor zobin onorá hók asé. Bura buri ókkole zin hañder, ín sukor faní buzile bolla onorattú hók asé. Onorá din yián keéngorí aré gorí faribá, yián mocuwara gorí bolla onorá dháki. Ar zin ókkol bura buri asé, tará zottór mazé kessú ham gorí no faribó, tará onorálla dua goríbo. Onorá zin ókkol juwan báiyain, moloi fuain, furinna fuain, bal fuain, ze honó torozor noujuwan báiyain ókkol asó, onorá zodi ek dil, ek zehen, ek fikir zodi onorá zodi bono zole, ek tola zole, Allah tabarak wa taala añárar hañsé, añárattú ziyán gora fore, yián goríbar hañsé Allah taala añárar moksodoré fura gorí dibo. Toi añára ehón zora zora, añára ehón zora zora endilla mazé ham no óibo. Duniya ekkán, dec ekkán mazé zodi bekkún elómdar far óibar bóli elóm no táke de moóic óile, dec en gulami turi zagói. Decor mazé zodi bekkún elómdar ói zagói, tóile cík loi hára-hári ói zagói. Añárattú ehón cík loi hára-hári ói giyói. Cík loi hára-hári dite zobana ibá no, cík loi hára-hári diyar mazé añárar zibon gura fura giyói. Aijja 70 bosórottún aró beci dec azad óiye de Arkanor zobinor mazé añára aij foijjonto cík loi hára-hári diyat táki giyói. Yián añárar boro golti. Añárattú cík loi hára-hári diya foredde no. Añárattú ettefaki hudar mazé aiyóre añárar ziyán gora fore, yián gora foredde. Ar onoráre bout kessú hotá hoiyé, añárattú hotá hoibolla aró murubbi arobbi ókkol asé. Toi añárattú ze toró bóli ar añárattú ettefak ówa fore, e toró bóli ar ettefak óibolla añára kucíc goríyum. Onorá muúntu kiyal rakíba. Toi keéngorí goríyum? Arkanor zobinor añárattú hók asé né ze? Añárattú Arkanor zobinor mazé hók asé né ze? Hók yián añárattú lowa foribo náki ar zone loi dibo? Ji, alhamdulillah. Toi alhamdulillah, añárar hañsé mani, mojlisor mazé házir óiye de báiyain hotábattá rattí biyaddobi óiye de óile onorá maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.